بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على المنهج البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. قال تعالى في سورة القمر عن قصة ناقة صالح عليه السلام، قوله تعالى: إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. ربنا عز وجل سورة القمر أتي أكو نيغون نان قايندانون وي مانا ما نيغون نان باغانديندانون وي فتنة لهم جاربين صالح سرون دانغاني فارتقبهم الله تصالح دانغاني ku soro kundi korosi mana korosi ko fini dugundinde wastabir anna sabri al istibar mana sabri yokote anna ku soro muni iga golle be kamma ونبئهم أن قباري أن الماء قسمة بينهم نانت جينوكو تغندين تونياني ينقا أجت ينقا أماناني نيوغو ميكين جن بانيا أدو سرو أغوت ينقا هذا قدو سبيل الغالب معناها نيوغو ميكو دو سرو نقا جين تغندين تونياني نيوغو ميكنا من كو تنبي سرو تميني سرو غنا من كو تنبي نيوغو من تميني الله دي جين يدنغني كين الحالاي خا نيوغو ميكي تفسير بو نيوغو ميكي من كو تا سو angana daga khattim fosusu galli ngandanga ne angara fofo jinkini nyogo me kanga me khattin kamo bakke kena Allah kafi ngore Allah kafi ngore ka harmeremme nema agana gobota ana mansar na murti ifagi le yada nyogo nan kam kenya na Allah dali nanti fatan fanada صاحبهم فتعاطى فأقر ونبئهم ومعاينتي من أن الماء قسمة بينهم إخباري أن أنت جي تغني فواني نغني كل شرب تقي سوغادو مانا من يسوغادو محتضر كين هادر انتني كين كمان دنغن سري سوغادو أن تقي نغنغن نيوغو من مني تنكوتا جين تقي بيغا مني تقي نغنغني خخا مني كوتا قتقي نغنغني جلي جينا فنادوا صاحبهم ترى اللمو مناتي من جانغون دميغري فتعاطى إدي إكيني كينين دي مي وانا فتعاطى يقولي كافا كيبي كرندن نيا ko garno قدام بن سالي قدام بن سالي فنان تاني نيغون ناكي كري ko Allah dali gelbi jige ngiri naam jama daiman ma gelbi jige kenna nyangiya isugona har gelbi jige ya dan tewiya aw fare sallallahu alaihi wasallam o dangi suratu al-hashr fare sallallahu alaihi wasallam ado kan yahudi ni nyamir ne kene nan dina gide sara kama kan yahudi ni bani qurayba بنو نظير إذا بنو نظير ني أنتي قدي مساورة أنتي قدي بيجي جنيان تي كلاو نعم جمعنا مساورة دايما قدي بيجي جنيان جمع كنا قاعدين خلاص توي كلاو أنا أني خلينا كين قدي بيجي جنيان ترى كساسا مصيبة سوكنا جمع كنا نقصو كده ودنا وقفتين فبين ساس أنا دبني قدي بيجي بالي أبوك دبن نو أنا أني فتنة سببو كم فتنة الإسلام نسولو خبطت كنا سكدا بدي namugo ni dana haku duna ga mo be kundu wacha wa development nya wacha oni zaidi qarni thalith kundu يعني انا كيسا سافا يرون فتنه انا وانا على الماء اتقوا فتنه لا يصيبن الذين منكم لا تصيبن الذين منكم ظلموا خاصه كان فتنه فتنه ترمون كتكوبني بانغ لا انت كمبين امبانا إذا الأغار بان كينغر بيجي غانيا فاي بروبلم دبل سوسي كين نيا بات كين يعني كيسري كوندو كين نيغون نادو كين نفاسو فتاعا كيلو كوي نانتي كريندين ديكي إدا تخونكو على تفسير غومو نيغوني غيركو نعم سري باني كين نياند سوفا خا غول كي دي كيني مياي نامي ديم كام فاقر اري نيغون ناكيراغا نابورو معنى ناكري ولا نا اسوفا ولا نا غرسي الآخر أو كسود على نقول ناكي أدرجا أركل فكيف كان أدابي ونذر الله تكم غولي ينعن كتانجري كوسرو على يقومون يجدي يقوم بريم بين بري يقومون نمو أني كم يجدي كي الله كتا إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة وخيدي كم خارو خمبان سونكو خمبان فكانوا كحشيم المهتضر سونكو غنى كدي نيا كم إيا كحشيم المهتضر خو galugume
sollu ko son to mo mannati ho tegu men sindan so pinte mo kebe naburu nga dampuru dure inya ko ke mo Allah to di halki kam mo awo kebe gana galle sigindi agar sollu ku ben ko so bak galle sa sigira no yankana naburu ngedi dampu inya ko ke mo walla so ko fo kebe afete en fale naburu ngura no ko gira su dampu inya ko ke mo ni su halki كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ودي قرآن كي ينقندي ولقد يسرنا والقرآن نون دي للذكر فينكم يندنغن فهل من مدكر يا لو كتيني باجل واجن دابا سريبيغا واجن القرآن با قرآن وسي كاوا فيها وسي واجو فوي الله يا لو كتيني واجن دابا سريبيغا واجن القرآن با كم فالي كمننتي كذبت قوم لوط بالنذر لوط سورو يخالي لوط غاراندي عليه السلام يغونغوندين يغاراندي دي باني بالنذر تو غونغوندو لوط سورو غاراندي تو غونغوندو مانا لوط رو غونغوندو بيني غري كاتيا نانتي لا اله الا الله لوط رسول الله يبرا إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط الله دو غايندي كما حاصبا ko chufunsu mana do fanke kay kam ma fanke ke ko ngara batte illa ala lut agfati lut dunkon mana ha agfati lut battano ku be ngi tongondi tay wori fanke kay kam ma fanke ke be ko ngara batte nga najaynahum bisahar odira ga odi kisi fejiri hakati agani sugure hakati mana ha yangan kata ariya kambere yille kara hakati agani sugure hakati yani wuro legere hakati odi fanken kay kamma fanke kebe kocce ngada batte ni su halaki odi lutu kisi yaro soro beniga e geru luti bet ni'matan min indina Allah kisi ndende kundu nema yani nangiro kuno ku mana nangira ken Allah no ku kadhalika najji man shakar woni remmen su barajin kundu ay mon remmen su tugana kundu ay serebe geli ke Allah ni man lagana kufa ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد أنذرهم وديغونغو بطشتنا وسمبدو لغاندي نانتي كي الله ينغان كتان قوتينيان فتماروا خاكو سورو كندو سيكا بالنذر غونغون لوترو غونغون دو بيني غري كاتي اي سيكيا ايت تونغو في ايت غارانتي نيان ايتالو كندو ايت اي مدو غاغني حقري لغاو يوكرن ايتال لوت غري في بريكي بي كمانات لوت سورو Quran Allah ni makan kutoni mamme ya nanti serburunya natu golle yani gele de belsere sumi sawi gele tege komo idan fil haqiqa fi'lan ma al asaf ken golle kun wa fai surto ga bire kebe kam sas anga walla ko kota so nga du fay du ngere mo on anna yi go sahante murade mi go sahante nat ke sa do ke fay mana ya kenya fay anna ya gari sahante murade ma ya kan sahante nat ke kundu subhanallah ko ne Allah lo jarbi wallahi Allah ro jar wona Allah nya ga Allah kan nabura ga jongo danga kusa saharan na kuwor tanya ya am khawsira min na kuwor ya ga amma tunanta junubu ag goro anga walla anyake kota so anda dalanya na mawo ka zarra junubu goro anga de berni anda dalanya na maga ka zarra haraga ne serkande eski amari am harlatu haro gule mina gonsa zigina di serene ko suka al soro gurna na kesrenya e wacha ma asa usage kunya wala andale mina mbuche nyi telefon ma ga ya ngusoro aya ta ga soro mfani umekan as tele soro mfani umekan bel anda bu debe nyi no nyi me ko fitne ni ngadi ngiro be ana serfure mo raw sa khabar kembre mu digna daga khabro sa antel siglato nya dum len tel khabro hali gina nya ana hatta misna ga ne antam miso ngaro khabro no ay kunta bakay anto yoro no khabro kaw nya harana ngi tam miso ko da wote wacha ne mina mbuche ngala na ba khabro na tam miso ko ante kan fofu mane ni fonga na dalle ya ren kan agana dalanya ya ga mako kharbani serkal le jafa ku nyaro junubu susu kenya no ga ku junubu ntoro mu beni no kon sasa e ha din fofu ma anyo ngo khama ga ke adi pes ga ngana ku ngor sasa wallahi fa ke sa ko no nyimna ka binti nyan li fan ngiyan ka matri daaje ko li fan ngiyan ka di si fan nyanka mbogo ayre poro contrôler ngosi gondo ya gare ni sikiga me nyusu ko ka wafia kwa antini crise ya parce que mbange men ma wala o kumurtan nan ke ngala mustahil crise ya kwa nya mo ndambe haram
nkawa fi manne eski soro nyan ku mana bunya e kha agi dalla anya kam wasa adi ngani hari randangi ya atu golle amma dalla nya gon kadi aywa kem falle lut soro ilmanya keminanti wala qadara waduhu an dayfi imurundi lut maga bakka mukuni atu mukuni be ni gari lut andor ya halki en fay ku mukuni akitu malikani be ni alla gari gai nanti nadi lut soro halaki ku mukuni gari nas biladan man ila buren man ne mukuni nginare mukuyi wuni mi asawan katia awo jahiliya be ni ga soro maga fi'lan khasi ala yana fi nudu inati yaganna mukilli fil haqiqa annamu yaganna mukinya magambanu la nawari magambanu la kuni kundu ya salam ya salam ya salam kam moy idan ke yoma adi khawacha ma alhamdulillah ismana no fone kembre sa santi ma harbani yaganna mukinya ni ya magambanu na mina ni yaganna mukinku idan ni kunyi ko kunyi ni yugu iri murundi luti maga bakka mukuni kenya Allah ko dingira tan luti soro nagani nsoro kam bagi logondi mukuni la nyaago hadi banati kuni le nyaago hunna in kuntum fa'ilin illa gana nyanga no gen khaisu khadi nyang le nyaago ko mana ni tali mana gani muru yogo ni tando umma kero mumuma na daga ne be nyimme umma fa bani kusa sa yago nyaru kuwa shari'a mi kuwa den hada khadi muru ona ka futun ke to wala yogo de kana kan khani yel ayam fosu yugo do yugo la sharia mkeden qadan ila ina man kullu tran qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq lu tango tunanti o ku alle nyagaru ko hakken to kuma gi mana o hammin tukunga o ga kebe ango to ga kebe muru ili kenya kullu tran wa innaka la ta'lamu ma nurid ango to o ga kebe muru habi to kuma gale nyagaru ku kenya Allah ti muru luti maga baka amukuni idan qahtani daru wor mukken ko barengo idan jati gennan kawnyana mudafa baki mukke kundwa kiyan mukku dore luti mukku ni nyanyanka yan haritu ibrahim alayhi salam melike ni gubere yanka yan anta haritu maga ni kakun soro wade isan soro sama yin takatu khadi baswa kiyan mukku tandore luti mudafa nya agana aysa sere kef amare me ngana mudafa kem patanan tan doro yo guri sa mukku san ku tegra ina te anke mukke kun antin la tinga taharantu mag mushkila kininga la bakin kalo khajati sire nuko mukke nganari Allah mukke anna mudafa'anya luti kenda ngasoro nyani agam tuna temeli ken nyani ana ku kusaran qawi wara ana nor meli ken ken so kam idan irmuru baluti maga bakka mukni fatamasna ayunahum Allah tubru khandiyawo fadhuqu adhabi wa nudur wati dangane khatumundi iki Allah yangang kata di gongonde meli ken ngi sampandi mufassirun ñew ni jibril alayhi salam ayam bo kat luti nan tani to no ani wari li yogoni ta sa sonki kan ikam mata bane yogna tan kampi ke nya kundu fofo ya go burgelo ato gi finki de ya go ku amele ke temelo saro yanga kata gore ngarnia kem falle Allah ti wala qad sabbahum bukratan adhabun mustaqir wala qad sabbahum وصعبا ينقي كما بكرة صعبا فنفنا عذاب ينقى قتا مستقل كي ينقى قتا سبتين تنين صعبا فنفنا ور ينقى قتا متو ورسبي كما اگر كوچو كوبني كو ساسا كوچو نالي نا سريسو واندا غتابا ngana ngajana yan siginte yoguni ta Allah ni nya jiru nya me nanta ni ga fa tiya na ni fa dobu kumuma ni fa tan tem falle na ko ci funsul daga ni isukane di bateni halki fadhuqu adhabi wa nudhur Allah ti tangani khatumundi nyangan kata adi ngongonde brende ngira ka gongo kaga min ngongonde laga wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir wono wondinde qur'ane kay lidhikri fin ko ngedangani fahal min mudakkir ya la ogel wajunda bas wajunde me basere be ga wajun to qur'ane naam qur'ane wajunde nya sere sunan ka wajun to qur'ane wala qad jaa fir'auna an-nuzur ari firawna dun ko mana firawna battano gongon dulliya Musa alayhi salam Allah khaykat firaun la'natullah alayhi firaun gongon dilli firawna kadzabu bi ayatina kullaha fa akhadnahum akhadha azizin muqtadir kadzabu bi ayatina kullaha Allah ti garandi ni to kawa fininsu nadu Allah to kinin Musa yiti ayat per kawa fini kebikin Musa firawna Musa do kawa fi sugana ratinya
kembere imaga kortindana imaga ina sere ngirti kortindana ntoko kenni dorowa annamu kortindana angana kamanya ku sagana kebe go kam motongo ni tanga musa gana allah nya ganda bigi kamaya ile katifalle kayna allah ti garandi di to kawa finin su fa akhadnahum odiraga akhadha ajiz ko nindana lagandi mo go muqtadir irniyana gen odiraga kemmo ko nindana lagandi mo go irniyana gen ni halaki أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أكفاركم خير من أولئكم يا لكم قريش كافر نمو كاي أنفسوا يموتون فنوكو بلغ دانجي باقا كافر نكو أنفسي كافر نمو أولي كيف سغي كما لا خانت فزي منتا خانت غما غي كمي خانت فوني سنبي خانت فوني نابري أم لكم براءة ما أكو بارن دنيا خدان غريبا في الزبر كتاب فنو nanti hagena Allah kuta Allah takayanga kata ya kenya na kama fontima am yaquluna nahnu jami'un muntasir am yaquluna mi kuntini nahnu jami'un ukuni jama'a muntasir yani muntasirin o idan tonya mana ino idana jama'a no yi harsene bina tangorni anna yanga katan soko ku kama idan danu kuma gila o de mana makani kenya ko ba سيهزم الجمع ويولون الدبر الله سيهزم الجمع ما جماعة كيسون قصي ما جماعة ميجني ويولون هنا فلوكوي دب فلوكوي أنو جنيا مدبرين إذا كيس أدرتيا مرات وصل آية نا آية كي منيانا جان ما منتصر أجتي أم يقولون نحن جميع المنتصر يعني نحن جميع المنتصرون يولون الدبر يولون مدبرين إذا آية كي ممكن القرآن إذن أريك مو ناتقو كلام الله عز وجل الله دقام يعني كنيا ابن عباس رضي الله عنه الله قال ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر أتي الله نوني ندعم مغفي سر لانت الله دقام قرآن الله نوني ندعم مغفي سر لانت الله دقام قرآن كم فلاتي ما جمع كيكو قسي ويولون إنا يلي دبر فالكو يانو جنيا بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر بل الساعة الله تعالى القيامة موعدهم كنياني هنا فوق كي ينغن قطع بيسا سوغا ساقي كم كن فورماني هنا فوق القيامة والساعة القيامة أدهى أيانا غنبرون ما أنا بنين فوقوري وأمر أنا غن خاصة القيامة سنين غن قطع كنيان بنين فوقوري أياني أغن خاصة دينان تكيبي يغلتهم دوناي إن المجرمين في ضلال وسعر إن المجرمين ينقبر ينغانو في الضلال يو سانكون تاخنو والسعر أدو سعيرين به يقولون والسعر أدو تورو يعني من سكا كيبي أدو بيرمبونتي يقولون والسعر إيوا ينقبر ينغانو سانكون تاخنو والسعر أدو سعيرين به يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس السقر يوم يسحبون كوتام بيوغي خيرني على في النار جهنم نغو على وجوههم يسنين كما يسنين كوبيني غاراندي ياغو كوبيني دو تورو كوبيني دو ايوا لاكي كيبي غاراندي الله نملكني نيامري ناتيني خير يسنين كما ذوقوا إنا اللي كدغامي كوني دانغان عذاب بيغناني كما نانيا العذاب الفعلية والقولية ينغان قطع بيغنا دي قول لن ينغان قطع بيغا من ينغان قطع ينغان قطع دم فال ملك الناتي دانغني ذوقوا مس السقر ختمون دي سخرة ميمي مانا سخرة يمبنغ دي ميمي خرطم إنا كل شيء خلقناه بقدر التي فوفو غارور كنتغا بقدر تركتونيا كيني ردنيا على القدرية كمين غاركتنا كرني والجدرية قدرية كنت ركتو ينتدو الله تفين تو ميجنانيا جبرية كنت كمي مجبور أن نقين تنيان أفي غرقتو غن ما ناني من تنسوغو أوكي أن نقين تنيان تنسوغو أنغا قولو لبرن سبحان الله إلا أخيرا نانيا كندو أخيرا مولو أغنى نقين تنيان كيتا اختياري أن تمغا نقين تنيان أغنى يفوفو لبرن أن سوغان دين تمغا أوكي تفوغا غن ينتونا دبرن أما القدرية كنت ركتو ينتدو فيني نانيا برين بياني الله جيتو حاشا لله إذن كنا الله تفوفو إلي كنتغا تركتوني وخلق كل شيء فقدره تقديرا الله تفوفو رغير كنتغا إلي كنفال لي ركتون دي كنتغاني ركتون دي ربنا عز وجل أتي ركتون فالي
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر وما أمرنا ونعمل فتفوفو ما أخباره غنى فوي بدبرنا فتفوفو إلا واحدة إلا كلمة واحد كلمة بعد كن فيكون كي كلمة ينسى سيرات نعنى المندو كلمح بالبصر هو ياخن تكن داويمو ياخن كم جيمو ونات ياخن كم جي تبقى ما ياخن ينكو ولا ياخن من يرتيمو ونات ياخن كم جيمو إذا ياخن كم جيمو الله كن فيكون أفيه بين الكاف والنون لا كن فيكون أنا بين الكاف والنون تأخير لا كن فيكون نيا وقلنا كيف نيا ودين من نغير أن نقول إذا بتنا أنا قولي ما قول لك أنتي أفايتين كنا نيا دنيا بوجي أسنا كنا نقول كالله كنا كيف نيا إذا كنا مغان كوا في فوق كنا تعالى دبري ولا معجزاتني بين الله لكن كيفارو يقولوا عقل توت النام كم ونك الله وجانا كم لا إن الله قدير على كل شيء ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر ولقد أهلكنا أشياعكم يعني أمثالكم وأسلفكم وهلكين دي خميني كافر فنو بين غاريين فلا الله تركوا هلك غاريين كان فهل من مدكر يا لو قل خايبة سريبي فهل من متعز سري كينغا واجي قل خايبة وكل شيء فعلوه في الزبر وكل شيء فعلوه فوفو يجري دبري معناها كم انقر فوفو دبري في الزبر مكتوب في صحف أعمالهم أكسفن تنجي يقول لهم كتاب فوفو يجري دبري أكسفن تنجي يقول لهم كتاب مكتوب عليهم في كتب التي بأيدي الملائكة عليهم السلام يسفن تنجا كتابك بنيجا ملك كتو انت برغيني انت فراغين وكل صغير وكبير مستطر وكل صغير فو بوتشين سوغادو وكبير ادو فو وري سوغادو مستطر ما انا كم كندا سفانتي يعني ناتو الله فو بوتشين ادو فو خوري كنت فوقنا الله هو لك يا ميغات مالي هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبير لا اصحى ما عندك كتابك فو بوتشين فو وري اسو تانغانتي يعني ما فو بوتشين فو وري اسو سفانتي يعني إن المتقين في جنات ونهر إن المتقين الله كنانو في جنات يوا الجنة كانوا ونهر أدو ورا الله ولا غنات والنهر أدو بريف ويروانتي يوا الجنة كانوا أدو بريف ويروانتي إذا الكو عكس يعني المكذبين يو غاراندانوكو عكس ناتكو غاراندانوكو الله تي إن منو في سعر معنى أيوا حالكيا نغو ولا يسحبون على وجوههم في نار يخيرني جهنم نغو معنى يسونين كم خالن كنا نقالر مانكو في جنات ونهر إيوا الجنة كان نغو ونهر أدو ورا الله منتي أدو بري فيروانتي في مقعد صدق عند مليك مقتدر في مقعد صدق إيو تونغو تاغورغي الجنة تاغوي نيان تونغو يوتونغو تاغورغي عند مليك مرندانا قور النقو مليك مرندانا قور النقو الله عز وجل مقتدر إرنيانا قورغني يو تاغورغي كي بتونغون تنغني أغن الجنة مرندانا قور النقو وربنا عز وجل مقتدر مرندانا كي بغني إرنيانا أمرندي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم